Tsawra ai nu wa KBC hpung shawa, chying ban yawng hkra ntsa e, Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai anga nga u ga, KBC ginjaw kaw na shakram dat ai law. KBC gaw hpyen yen ni hpe karum daw jau ai magam bungli hpe galaw gun hpai nga ga ai re. Rau nna kaga, nawku hpung ni mung shang lawm ai KHCC ngu ai hpyen yen lakawn zindum komiti ndai hte ta gindun nna mung, woi awn ai hte anhte jawm gun hpai nga ga ai re. Hpyen yen ni hpe karum madi shadaw lu na matu, ndai KHCC hpe 2017 Oktoba shata kaw nna hpaw ninghtan da ai re. Ndai komiti gaw hpyen yen ni hpe 2011 Jun shata kaw nna ya dai ni du hkra karum madi shadaw nga ai makam masham, uhpung uhpawng, ningbaw ningla ni hte hpaw ninghtan da ga ai. Jinghpaw mung de mung myit sin ni ga hpyen yen ni, tinang a buga shara de sari sadang hte rai nna, shi malum ai hte rai nna, bai wa lu na matu, magam bungli lam ni hpe seng nga ai ningbaw ningla ni hte bawng ban jahkrup na matu, ndai komiti hpe hpaw ninghtan da ai re. Ya ndai komiti ni kaw shang lawm ai ni hpe yu shaloi, MCC ngu ai Myitkyina Christian Council malawm nawku hpung ni kaw na marai langai hpra shang lawm ai. Hpyen yen hpung shawa lu ai nawku hpung ni marai langai hpra shang lawm nga ga ai. Peace Talks Creation Group, PCG kaw na dat kasa lahkawng hte Joint Strategy Team, JST kaw na dat kasa masum rai nna shang lawm nga ga ai. Ndai komiti a yaw shada lam mung masum rai nga ai. Langai, hpyen yen ni ngang kang hkum tsup ai hku bai nhtang wa na lam hta, seng nga ai asuya ni hte jahkrup lam masan ya lu na matu. Lahkawng ngu na yaw shada lam, n mai wa shi ai ginra na hpyen yen ni a lamu ga ni hpe tat sum ai lam n byin hkra, seng nga ai asuya ni hpe jahkrup ya lu na matu. Yaw shada lam masum, hpyen yen ni hpe ya nga ai shara kaw na jahkring mi htawt sit shara jahkrat ai lam ni ra wa, nga wa jang, seng nga ai ni hte jahkrup lam masan ya na matu, ndai yaw shada lam masum hte rai nna, magam bungli ni hpe galaw sa wa re. Ya ndai KHCC ni gaw, lai wa sai April 26 ya shani, asuya simsa lam hte seng na hpaw ninghtan da ai NRPC, ndai komiti hte sa hkrum zup nna bawng ban lu ga ai, myit hkrum da ai lam manga hpe lu la ga ai re. Ndai lam hpe dai na kadun ai hku jahpra dan mayu re. Langai gaw, IDP ni shim lam nga nna, sari sadang hte tinang a buga nga shara bai wa ai lam hte, shara bai jahkrat ai lam, tatut galaw sa wa na bungli lamang ni hta, mungkan kaw na masat da ai shinggyim nau na karum ningtum lam hte seng ai lam masa hte, shadawn jit na ni hta mahta nna, garan da ai NRPC a lam masa ni hte maren, KHCC gaw NRPC hte rau jawm galaw sa wa na, mungkan kaw na masat da ai lam masa shadawn jit na hte maren, IDP ni hpe atsawm sha rai na, tinang buga shara bai wa lu na matu, KHCC gaw NRPC ni hte bawng jahkrup na galaw sa wa na lam, langai hku na myit hkrum da re. Lahkawng, IDP ni tinang buga shara bai wa ai lam hte shara bai jahkrat ai bungli lamang ni tatut galaw sa wa hta, seng nga ai asuya hte uhpung uhpawng ni lapran, pri nen ai hku bungli jawm galaw lu na matu jahkrup galaw sa wa na. Ya dai mungdan asuya kaw na mung, mungdaw madang komiti ni hpaw nna, hpyen yen ni wa na lam shanhte galaw lajang sa wa re. Ndai lam ni hta KHCC gaw, uhpung uhpawng shagu karum matum ai ni yawng hte mung, nawku hpung ni, hpyen yen ni yawng hte pri nen ai hku byin lu hkra, jahkrup sa wa na lam re. Masum, IDP ni a karum ningtum ra kadawn lam, Tinang buga shara bai wa na lam, shara bai jahkrat ai lam hte, kanbau bungli ni bai galaw lu na lam ni hte seng nna, ra ai lam ni hta KHCC gaw ra ai hta hkan nna, jahkrup matut mahkai madi shadaw nga na, ndai galaw nga ding yang magam bungli hpe mung, ndai hku na bai mungdan asuya, NRPC hte myit hkrum da ai re. Mali, tinang a buga shara bai wa na hte shara bai jahkrat na hte seng nna, mai byin na masa nga ai IDP camp ni hte mare ni hpe lata sa wa lam hta jawm jahkrup galaw sa wa na, mai wa sai shim lam nga ai mare ni hpe lata sa wa shaloi mung, KHCC gaw JST ni hte mung jahkrup, mungdaw kaw nga ai komiti, asuya kaw na hpaw da komiti ni hte mung atsawm jahkrup rai nna, ndai magam bungli ni hpe galaw sa wa na hku re. Manga, IDP ni tinang buga shara bai wa na hte shara bai jahkrat ai bungli lamang ni, pri nen ai hte tatut galaw sa wa lu na matu, ra wa hta hkan nna, KHCC gaw KIO, KIA hte lit la jahkrup sa wa na, magami asuya sha myit hkrum na mung, ndai magam bungli byin tai na yak ai re. KIO kaw na mung myit hkrum lawm hkra, magami sha myit hkrum na wa ai hku mung, ndai magam bungli hpe galaw na n mai byin ai re. Yawng myit hkrum da ai mare ni, camp ni, ndai lam hpe atsawm sha jahkrup nna she, wa na lam hpe lam tam jahkrup sa wa na lam, ndai ni hpe myit hkrum da ga ai re. Dai ni hpyen yen ni, matsat ning ladaw grai na wa ten hta, ya hkak ai lam ni law law byin hkrum hkra nga ai re. KBC kaw na mung, KHCC hte rai nna, hpyen yen ni bai wa lu na lam, shara bai jahkrat ai lam kaw na hkawt, dang lu daram anhte shakut shaja nna galaw gun hpai nga ai re, ning ra lam ni mung law law gaw nga na re. Tsawra ai nu wa ni, ndai magam bungli ni hpe galaw gun hpai sa wa hta, anhte yawng a matu mung kyu hpyi hte ta gindun let, rau sha matut galaw gun hpai sa wa ga. Hpyen yen ni a ntsa mung, IDP ni Karai Kasang a bau sin ai makawp maga ai chyeju tutnawng e tawn da ya u ga, yawng a ntsa e Karai Kasang bau sin shaman ya nga u ga law. Chyeju kaba sai.